Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Indra Kusuma, NIM 857532947. Kali ini saya akan membuat praktikum IPA tentang pesawat sederhana. Untuk percobaan kali ini, di sini ada air mineral, penggaris, dan penghapus. Untuk penggaris, saya gunakan ukuran 30 cm yang sebelah kanan sebagai titik kuasa, sebelah kiri titik beban, dan di tengah titik tumpu yaitu 15 cm. Kita mulai letakkan satu penghapus di titik beban dan satu titik kuasa. Di sini terlihat bahwa titik tumpu tetap di 15 cm karena beban yang seimbang. Lalu kita tambahkan satu penghapus lagi menambah beban, dan ternyata agar tetap seimbang titik tumpu menjadi 13,5 cm. Kita tambahkan lagi satu penghapus di titik beban, dan ternyata untuk menjadi seimbang titik tumpu berubah menjadi 11,5 cm.